2023 ийлан кум НДФЛ формо дене налог декларацийым икмыняр категорий дене парышым налше граждан-влак пуэн кертыт. Тидын годым теве мом шотыш налман. Икымше, кӧ декларацийым пуэн кертеш, тиде 3 ий деч шагалрак собственностьышто лийше погым ужалыше еҥ. Кокымшо условий — уставной капиталыште лийше, пайым але шергакан кагазым ужалыше айдеме. Кумшо — пачер, пӧлем але вес погым арендыш пуышо граждан-влак. Нылымше — амалкалче, частный адвокат, нотариус-влак, посна адвокат кабинетым почыныт але иктаж физический лица шкаланже шке пашам ышта гын, тыгай годым декларацийым пуалтеш. Тӱҥжӧ — тиде чыла закон дене келшышын лийшаш. Весе, визымше условий — погым пӧлеклыме деч парыш уло гын, тыгак налог органлашке документым сдатлыман. Тидын годымат теве мом шотыш налман. Еш але лишыл родо-тукымлан пӧлеклыме пого огеш шотлалт. Эше весым палемдынем, лотерейым модын налме деч парыш уло гын, тыгай декларацийым пуыман. Икманаш, нине категорий граждан-влаклан кум НДФЛ декларацийым ямдылыман. 2023 ийыште налме парыш нерген декларацийым 2 май 2024 ий марте пуэн шуктыман. Тиде дате тӱҥ шотышто огеш вашталт. Налог службылашке документым ий гыч ийыш апрель мучаш але май тӱҥалтыш марте погена. Иктаж-могай имуществым ужален, парышым налаш тиде ик эн кумдан шарлыше доход манына. Тидым шотыш налын, кум НДФЛ декларацийым налог органлашке кондыман. Но руш манмыла, исключений уло, кунам декларацийлан документым погаш огеш кӱл. Нине правилымат палыман. Южо погылан декларацийым 3 ий от пу гынат лиеш, но 3 ий тыгай погылан пуалтеш, кунам икмыняр условий шукталтеш. Икымше, налогоплательщиклан иктаж-могай пого тукым гыч куснен гын, але лишыл родо-тукым, еш гыч иктажге пӧлекым ыштен, тыгай годым декларацийым пуыман огыл. Кокымшо условий — имущество собственностьышто приватизаций йӧн дене куснен гын, тунам тоже пуаш огеш кӱл. Кумшо условий — ужалыме пого ешын ик пачерже гына. Тидын годым кугыжаныш регистраций марте 11 кече эртышаш. Нылымше условийна — пого собственностьышто договор пожизненного содержания с иждивением почеш кусна. Тидын годым декларацийлан документ огеш погалт. Моло случайыште иктаж-могай погым ужалыме деч парыш уло гын, декларацийым 5 ий деч ончыч пуаш огыл гынат лиеш. Налог органлашке мемнан деке тӱрлӧ йодыш дене толыт. Икмыняржым пример шотеш кондем. Ӱмаште 30 000 теҥгелан пачерым айлаш пуэнам. Ынде декларацийым пуаш да налогым тӱлаш кӱлеш мо, чын мо тиде? Тыгай сенан йодыш-влак чӱчкыдын лиедат. Да, тиде чын. 2023 ийыште физический лица-влаклан пачерым айлен илаш пуышо влак документым налог органыш 2024 ий 2 май марте сдатлен шуктышаш улыт. Тидым налогоплательщик илыме верже почешат ышташ лиеш. Але вес примерым кондем. Мутлан, 3 ий деч шагал собственностьыште лийше транспортым 260 000 теҥгелан ужаленам. Декларацийым пуыман мо? Тыгай йодыш-влакат лиедат. Тиде йодышымат рашемдаш кӱлеш, шонем. 2 январь 2023 ий гыч налогоплательщик-влак налог декларацийыште недвижимый погым 1 000 000 теҥге деч шулдын ужален гын, документым погаш огеш кӱл, а вес погым 250 000 теҥге марте лиеш. Мутлан, транспортым 3 ий деч шагал собственностьышто кучылтыда гын, 250 000 теҥге деч шагал аклан ужаледа гын, налог декларацийым ыштыман огыл. 250 000 теҥге деч шергырак гын, декларацийым ыштыман. Декларацийым паша вер гыч але мӧҥгӧ гыч лекде колташ лиеш. Тидым интернет гоч ышташ моткоч куштылго. Российысе Федерал налог службын официал сайтыштыже физический лица-влаклан личный кабинетышт уло. Тудо «Личный кабинет налогоплательщика физических лиц» маналтеш. Тиде сервис полшымо дене 3 НДФЛ формо йодмашым онлайн колташ лиеш. Но налогоплательщикын электрон подписьше лийшаш. Тыгак сайт гоч камеральный тергымаш кайымым ончаш йӧнан. Эше налог дене кылдалтше йодышымат сайт гоч рашемдаш лиеш. Налогоплательщик деч пурышо йодмаш почеш деклараций оксам 15 июль 2024 ий марте тӱлыман. Декларацийым налогоплательщикын прописке, илыме верже дене але МФЦ рӱдерлаште пуаш лиеш. Тачысе кечылан налоговый орган районлаште уке, садлан МФЦ рӱдерлаште налоговый декларацийым сдаватлаш лиеш. Декларацийым палемдыме, жапыште да срокышто пуымо огыл гын, але йӧршеш ыштыме огыл гын, налоговый ответственность лиеш. Налоговый кодексын 193-ше статьяже почеш штрафым пуэн кертыт. Тӱлыдымӧ налог гыч 5% деч 30% марте лийын кертеш, но 1000 теҥге деч шукырак огыл.